Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaz geldi, sinekler çıkmaya başladı. Sivrisinekler, karasinekler bize ızdırap olmaya başladı. Bunlardan kurtulmanın doğal yolunu göstereceğim size arkadaşlar. Bir cezvemizi ocağımıza koyuyoruz. İçine Türk kahvesi atacağız arkadaşlar. 2-3 kaşık Türk kahvesini cezvemize atıyoruz. Cezvemizde su olmayacak, kuru olacak. Kahvemizi attıktan sonra Türk kahvemizi ocağımıza yakıyoruz. Kahvemiz bu şekilde ısınacak arkadaşlar. Isınıp kokmaya başladığında ısınmasını bekliyoruz. Daha doğrusu kahvemiz yanacak. Kahvemizi de ısıtıp yaktıktan sonra arkadaşlar bunu alıyoruz. Evinizin içinde dolaştırıyoruz arkadaşlar. İyice ısınsın, koku gelmeye başlasın. Görüyorsunuz, dumanlar çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, kahvemiz yandı. Kokusu çıkmaya başladı, ben buradan hissediyorum. Bu şekilde kahvemizi kaynattıktan sonra bunu odalarımızda dolaştırıyoruz arkadaşlar. Özellikle nerede yatak odasında sinek istemediğimiz yerlerde özellikle bunu böyle 1-2 dakika odalarımızı dolaştırıyoruz. Bu koku odaya siniyor arkadaşlar. Sineklerin gelmesini engelliyor. 2-3 gün sinekler odanıza girmeyecekler arkadaşlar. Kokusunu siz sadece bir gün hissedersiniz ama etkisi 3-4 gün sürecektir. Bu şekilde yazın sineklerden kurtulabilirsiniz arkadaşlar. %100 kesin bir çözüm değil ama bayağı etkili bir yöntem. Faydalı olacaktır. Denemenizde fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.